Mga kasimanwa, live kita makaron, no, iya sa Sitio Takas, Barangay Briones, kung sa siin ngani pila ka mga alaga karon nga mga kasapatan rong ginpanakaw it wa pa karon makilan-an nga mga kawatan, mga kasimanwa, ag indi gid ngani karon magnaba sa sobra ka puo, no, ka mga alaga karon nga sapat rong tinakaw it rondaya kara nga mga suspect. So, base karon sa tag-iya it rondaya kara nga panimaeay, mga kasimanwa, dikaron nag-agi rondaya kara nga mga kawatan, anda ngani karon nga ginsamad rondaya kara nga lambat, no, nga koral ngani, no, para sa ana karon nga mga alaga nga kasapatan. So, pila karon ka mga kuring, no, tatlong bilog kara ka alaga nga kuring rong ginpanakaw, ag tatlo ka mga manok, mga kasimanwa. So, ma'am, kimo, ma'am, pilang bilog ro ginpanakaw man nga mga sapat? Ana sa asawa, ma'am, nga inugbueang nga manok, ma'am, bali apat nga bilog, ma'am. Dikato gituro nako kimo kaina sa may mangga. Dikato nakahigot nga apat nga bilog, manok, no, mga kababayan. Kay hapan-uhan kay lawas sa asawa, galinaba ako kay iba pa it imakakon nga maubos ngani ako, mawa pa mapira sa buran. Bali, sa bana-bana, ma'am, pila ro, ano, ro presyo it inyo to nga mga manok, pangsabong, no? Oo, pangsabong to, ma'am. Syempre may ano aron, ma'am, may presyo mat ato kasi ag ro ano abi nga tay nagkadaog ato, ma'am. Kaya dusang bilog ngani nga to, ginbueang ngani sa among pag-akig, ma'am, ginpalahay-an, hay pati dato, ma'am, hay gintakaw man, pati mus-an. So, bali pilang bilog kamo dikaraya ro hatakawan? Kara kami, ma'am, hay bali tatlo kami nga kabaeay, ma'am. Bali magpapamilya man. Oo, ma'am. So, daya ro una nga insidente nga hatakawan kamo? Oo, ma'am. First time. Pamilya man ni nanda. Kaya nadiskubrihan naman kami nga gahapon. Ano man, Tinakaw man lang pagbueang nga manok. So, posible gid nga temprano pa. Siguro, ma'am, kasi gabii abi hay gainungan abi, ma'am, syempre temprano ta kami nagkatueog, ma'am. Hay kaina nga ta namon hapan-uhan don nga agahon nga nagasabod eon ngani ang asawa, bitbit na na sa buran hay wa ta ngani idto, ma'am, ro mga manok na ron. So, bago ruyon may nakasugid pa gid kinyo nga may hatakawan pa gid? Oo, ma'am. Kaina nga tag-iya si kapitan it agahon hay nagtawag kana unga nga may idto man ngani kuno ga-report, ma'am, nga nadugaan man kuno timang bilog nga manok. Hay ro ana nga baeay ito, ma'am, hay dikaraya man magapit man imaw sa kaganasan, ma'am. Limang bilog man ana itong naduga, ma'am. Lima igto, ag ap-at iya kinyo. Ag sambilog pa gid ito, ma'am, nga sa hanueod eot ngani, ma'am, nga kulungan kasi wa man ngani kato makakita, ma'am, kasi ginapalahian ngani. Pati rato. Pati rato, ma'am. Daya pati mus-an. So, gin-utod gid ro higot it inyo ngara nga manok? Ginhubad ya. Ginhubad. Puro hubad. Wa man gin-utod. So, pila tanan do panimaeay nga hatakawan gid? Bali, kami dikara tatlo, ag sambilog dikato. Apat. Puro manok. Oo, ma'am. Puro pangbueang? Pangbueang gid, ma'am. Okay. Pila kuno ro, ano, haega it ding pangbueang nga manok? What idea, sa inyo? Pero ap-at kinyo nga kumpirmado nga naduga. So, Ag pila ngani sa pihak nga baeay? Sambilog ito dikato, ma'am, sa pihak, ag lima. Lima. So, bali puo. Pero iba pa, aside sa ruyon ngaron nga ginsugid nimo nga hatakawan, hay iba pa gid ro iya nga hatakawan. So, daywa dikarang kahulo, ma'am. So sobra gid gali kara sa puo. Sambilog pa kuno nga agak man nga nakahapon iya, tatlo. Oo, ma'am. Abo-abo tang manok randa. Ngara pilang bilog sa nira nga suspect, no? Oo, ma'am, may anda nga agi, abi dika, ma'am, may mabaho nga siki, ag may maiso. Siin dampira anda kara nga, ano? Kara, ma'am, o, dikara sa mga nagapos, abi paguwa. Tapos hay gin-trace namon hay pamakaron nanda nga, ano. May footprints nga naiwan. Oh, okay. Bali, dikara gid, kung siin sanda nagsueod, dikato man sanda magguwa. Oo ron, ma'am, kasi kung iya sanda maano, hay makita ta sanda ron, ma'am, it ayam dikara. Oo. May mga ayam mat iya, wa gid kaeahay kabii. Wa gid, ma'am. Wa gid, ruyon ngani amon nangawahan. Ag dikato abi ngato, ma'am, sa ginapalahian ngato. Hay may ayam man dikato, ma'am, ag hanueod ato, ma'am. Di ta to makit-an nga kung may gaadto man iyang tawo iya, di man to makita nga may manok ta idto. Ag kung may ayam man, hay basi kung kilaea man nanda raya nga mga tawo ngara nga nagbuoe, no, nga basi nga nahugop ta sanda sa raya nga. Wa gid kami idea, ma'am, kasi wa gid kami kakita, wa gid kami kapan-o. Oo. Hapan-uhan gid namon hay kaina tang agahon. Ano lang imo karon nga gustong ipaabot, no, sa Ano, ma'am, kung ano, ma'am, kung sin-o man do may mabaligyaan, ma'am, kung sa mga barangay, Kung may hisayran sanda, ma'am, i-report lang iya, ma'am, sa amon, ma'am, sa Briones. Kasi naka-report man kami, ma'am, sa barangay. Ag bukon eon ta abi it sa bilog ro nabiktima, abo-abo gid ana. So, kung sumahon mo ta ana ro presyo kato, hay sarang ta kato ro anda karon nga, syempre, ana nga hipuslan baga sa anda karon nga ginpanakaw. Wa kamo ta panuohan kung mga nagtaliwan nga adlaw kaibahan nga may mga masid. May mga naga-monitor dikara iya? Ano abi, ma'am, amon abi nga lugar ngara, ma'am, hay ano gid matatawag, hanueod ara, ma'am. Gaadto man lang iya, say man namon. Gaabot ta iyang kaadto, gaano mga isda. Kasi may mga isda abi kami iya, gabaligya ang mga unga. Wa man kami idea, ma'am, kasi tama ta, sa trabaho man kami. So, wa gid abi man kamo it hapan-ohan nga abi hay nagapupamatyag sa palibot, nagamomonitor. Atong manok, atong ginhambae mong natago gid. Indi mo gid ato makita kung indi mo pagsadyaon adto. Yes, ma'am. Indi makita. Pwera na lang kung may paghisayod ruyong tawo ngaron nga una nakabutang ruyong, nakatago ruyong ngaron nga manok. So, posible nga hamanmanan gid ana na ha pagpamatyagan na gid ro plastada it inyo karon nga lugar, no? Ag kilaea, basi kung kilaea gid ana na ro paalin do pasikot-sikot iya sa inyo karon, ag kung siin nakaplastar inyo karon mga alaga. Ma'am, kasi paano ngani nana to nasayod nga may idto ta nga ano, nga napapartner? Ag kung may ayam man baga kamo, wa gid magahay. Ag may ayam man dikato, ma'am. Nga wa gid ngani nagahay. Pero ayam ina ta gihapon kaina. Manok lang ro wa. Wa. Haron ngani, ma'am, di ba gingahay kita ta ayam pagpasueod? Oo. Pero yun. Abot iya ro pulis, ano kuno hambae it pulis? Di ngani, ma'am, naghambae sanda gina-ano kami kung imposible man mana nga ibang lugar kasi haman mana nga may alaga kamo iya. Paano na nasayran? Dato abi among, dato andang ano kamon, paano ko nasayran nga idto to may tago. Ag may ayam ngani. Ag posible gid nga gahayon gid imaw ron pagsumueod imaw dikara sa inyo nga area. Oo, ma'am. Ay, posible nga, wa man naton ginaano kara, pero posible nga basi nahugop or kilaea ta imaw it mga ayam ngara dikaraya nga, that's why wa ta imaw gingahay. Ag wa siguro imaw gingahay, ma'am. Kasi ano abi, gintakpan daya nga sensor nga, ano, iwang. Kasi kung, ano abi ra, gahayag abi ro kung may gaagi. Ag pati dikato sa prente, sensored man doon. Kung may gaagi, gahayag man doon. Ano na imong pangaean, ma'am? So, ruyon mga kasimanwa, no, si kasimanwang Dalin, no, sambilog sanda sara mga nabiktima, no, it rondaya kara ka mga manakaw ngara nga nagpanagasa ngani sa tunga kara it aton nga magain nga panyempo. So, anda karon nga gin-take advantage, ginbuot anda karon nga opportunity nga magpanakaw, no, makaron nga adlaw it Sabado. So, posible nga kabii or kaina karon it aga-aga sanda ra nagpanagasa, no, ag nagpanakaw it pila karon ka mga kasapatan iya kara sa may Sitio Takas sa Barangay Briones. So, bukon eang abi it sambilog rong hatakawan, masobra gid ngani karon sa 10 ka mga manok, no? Iba-iba karon nga klase nga manok, may pangbueang, ag ro iba karon hay alaga man, mga kasimanwa. So, raya hay Pilang bato nga ka-footprint? So, dikaraya hay daya ro ginapwestuhan ito daya kara nga hybrid nga kuring, no? Sambilog sa gintakaw man rong nanay, ag daywa na na karon ka mga tiyo. So, iya pa ngani ro iba karon ka mga kuring, mga kasimanwa. So, aside sa kuring, hay gintakaw man, no, daya kara nga tatlo ka mga manok man, no, daywa ka mga hulo, ag sambilog karon ka Rhode Island, mga kasimanwa. So, pila ta kung ana karon nga posible, no, nga baligyaon na gid man, no, daya kara mga tinakaw nanda, hay abo ta ra anda karon nga mapuslan, mga kasimanwa. So, sugid man it pila ka mga biktima ag tag-iya, hay may mga footprint dikaraya, no? May mga footprint, may mga siki karon nga nakit-an, may na karon nga mabahoe, ag mainto karon nga siki, no? Ag dugang pa gid ngani karon, hay wa gid na nagahay rong ayam kara nga nakabantay iya sa lugar. Mao nga wa ta hapan-ohan it mga tag-iya karon nga tinakaw ta ra anda karon nga mga alaga, bangod ngani nga himuok ta ra anda karon nga tueog. Ma'am, ano lang imo karon nga panawagan, no, sa mga ano ngara, mga nagpanakaw ngara sa inyo karon nga alaga? Kasi may mabaligyaan baga, ma'am, kukuring ato. Ay, paki-ano lang kami, inform lang kami or sa police station, ma'am, para maibalik baga kamon. Kasi sarang ta ro presyo kato eh. Sa inyo lagi nga alaga ngara nga kuring nga hybrid. Ano ni ra anda karon nga lahi, ma'am? Ma'am, ana nga tatay karon, ana nga duyon nga ano, Nga nanay na nahimalayan si Yamis. Nagdaywan dun nga tiyo nanay. Kaya may ano gid abi to, ma'am, may presyo. Yun nga gid among nahinyo kung may mabaligyaan or makasayod ba kung sin-o nagbuoe, paki-inform lang kami or iya among barangay or sa police station. Nga masking rukuring lang kunta ro ibalik kasi may importansya gid kinyo to eh. Kumbaga, kaeaki po ta man it inyo karon nga pamilya, ag sa imo karon nga unga, ma'am? Ano gid abi sang unga ron nga kuring, hay dun nga, ano gid ana nga buot dun nga kabuhay-buhay, among ginalaga, kami nag-uwingit. Oo, tapos sa imo kamo, hambal bi kaina sa aton nga nakaistorya, hay may alaga sanda nga ayam. May inyo man, ma'am. Bali ro ron nga ayam, ma'am, mahugop gid man ta ron sa tawo. Ay, nahubog sa among guwa't puwertahan. May kuna, may crib abing nakaabang ri karon. Kaya may nakatabon pa ri kara. Hay kung hindi man na maghayag ro iwang siguro, hindi man na mapan-ungan. Hay kung ibang tawo abi man na, ma'am, ro magsueod, gaeahay imaw? Gaeahay ron, ma'am. Oo, kung bukon nat kilaea. Magaagi ngani eon sa yana sa gabii, ga-flashlight, gaumang imaw dito, mga sa entrance nga magayon. Gasueod iya nga ano, gaumang karon imaw dayagi. Taw kabii, kung mabasog abi ro sa amon, hindi mabatian do. May iya ba sa guwa, may ano abi, may mabasog ro uean na hindi mapamasangan. So, bisan mabaskog ro uean, ag bukon nat kilaea ro tawo, gaeahay gid imaw. So, posible nga kainang aga-aga or kabii na inobra it daya nga kawatan ngara, hay kilaea ta siguro imaw ra it inyo karon nga mga alaga ngara nga ayam. Pero bisan kilaea naman ngani ro mga unga iya sa pihak ag magulpihan, imaw, ma'am, may ginaeahay naman dun. Hay daw kung ano ta ra pagsueod iya sa amon naman, wa ta, nag-eahay man among ayam, wa man namon napan-ong, galing ginaduksugan gid anana ron abi kung mga ano, maguhan na nana hay naduksugan na gid aron. So, bali, tatlo nga ka-hybrid nga mga kuring, tatlo man ka mga manok, dugang pa ro pugo nga hatakawan sa iba kara ka mga, May tatay, hay ap-at nga ka ano, ap-at nga ka pangbugang, hay may idto man sa pihak nga dirasa nga daywa, hay may idto pa kuno ri kato man sa dayan nga atong balay nga to, may idto man kunong lima. Lima man, oo. Pamilya kamo, magkapamilya kamo tanan dikara, ma'am? Oo, oo. So, inyo ta gid ro sinueod nanda dahil siguro sayod or haplanuhan nyo ta nanda nga may mga alaga kamo dikaraya. That's why nga daya na nga ginbuoe nga oportunidad nga maugain aton kara nga panyempo, hay sayod nanda karon nga himuok ro tueog it tawo. That's why nga sumalakay eot arayon sanda, ag rin ngani hadagasa ta ro inyo karon nga mga alaga. Ag siguro ro andang tuyo gata hay manok, pero hay hakita ta nanda ro inyo karon nga kuring, ag kakaiba ta siguro man ro itsura. Di ba, gid abi ana kato nga itsura, na ano gid imaw. Mahalata mo gid nga hybrid. Hay pati, basi kung nailaan man nanda, ag din, binuo nanda, anda gid karon, ma'am, nga Ginkuto do kayat, gindoble, abi may naka, ano, ilak, mata imaw, gindoble sang asawa mo, may ano, abi ko, amat, itikod nanda ron, hay makagapos ka ba ro ugot tiyo? Gadiretso ta ron imaw panaog, hinadlok man kami makaguwa baga imaw, ano't mga manok. So, pati ruyon, hay anda karon nga, ano, ginbuoe lang man dayon, no? So, pila gid akong sumahon to? Abo ta ra anda kato nga, ag bukon niya ta it sambilog ra, ma'am, no? Oo, bisan rukuring ang gid akong damo ninyo kung may makapan-o, nga gid ari kabalik amon hay. Ano, abi sang unga ron, ginatangitang. Bisan nanay anat, abi minatuod ron nga kuring. Ag syempre, hay, do yung mga alaga nga naton, hay sambilog man sa gina-ano naton nga pamilya, no, sa panimaeay. So, sin-o ngani imong pangaean, ma'am? Ednalyn de la Paz, ma'am. So, rin mga kasimanwa, no, si kasimanwang Ednalyn de la Cruz, sanda rong nagpa-record sa aton kara nga Kalibo PNP, angot ngani sanda kara nga panakawan nga nagguntad, no? Posible kabii or kaina karon nga aga-aga, mga kasimanwa, iya ron sa may Sitio Takas, Barangay Briones, mga kasimanwa. So, hasta makaron, hay nagapadayon pa karon ro imbestigasyon it aton nga mga kapulisan. Gina-check, ma'am, ro CCTV sa guwa? Tao lang, ma'am, kung i-check nanda, ma'am. Pero kapitan naton, ma'am. So, ro posible nga kung siin nagsueod abi, mga kasimanwa, rong mga manakaw ngara, hay dikato man sila nagguwa. So, wa ta abi ri kara it CCTV. So, ayan na, sabi ra, ma'am. Oo, kung makita naton hay puro eanas gid ra, ag wa man it CCTV dikara sa lugar. So, medyo malabo nga makit-an naton do, or makit-an karon do nga itsura it raya kara nga nagpanakaw, mga kasimanwa. So, raya ro aton nga update, no, sa raya kara nga natabo nga panakawan makaron iya sa may Sitio Takas, Barangay Briones, mga kasimanwa. So, para sa patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.